thil tuamtuam khong ka hon gen masa di a, ken leng ka ut teng hon gen di, nou leng den chan ut teng gen di. Huchia kha tuni chia formal lua hilou a kha, i chip chup lou a ut teng gen di, innkuan hong hoh ten leng ut teng gen di maw, chia kha houlim sim a tea party nei di hi. Chi dan i hi. Huaiziak a hichia saptuam conference room dan a tu dan deuh hiam, inn a i kikoih kei di a, huaiziak a hichi a kha ki hi ahi maw. A course toh kisai tamlou ka hon gen masa di a. Pastoral counseling pen kha full time te a di deuh a ki hoih ahi a. Full time te a di chih chiang a pastor te hi na, missionary te hi na, evangelist hi na, hiai Pathian nasem a full time deuh a sem te a di dan ahi a. Tutung in a, i pastoral counseling zil teng hiai li a pha ua, hiai lam a counseling and psychotherapy li chiat chia kha tuak a kituak latlat ahi ua. Counseling and psychotherapy pen ahihleh khat peuhpeuh in zil theih hi mai. I tate kepna hi na, innkuan sung nupa kal a di hi in, naupangte school a naupangte kepna di hi in a, i sepna ah hitaleh bang peuhmah a dia zat theih chiang a khat peuhpeuh in zil theih hi in chin. A laisiam a siam lou chih leng om tuan lou, ut ut in a zil theih dia hiai course kibawl ahi a. A pastoral counseling pen ahih chiang a chu, i gen bang a a full time deuh te a di, huchi dan deuh a kikhen ahi a. Hilele, hiai lam a ten leng pastoral counseling course hoihtak a zil ua hi. Heutupan na chiamteh hen lam a ban a pastor ut a om ua lele, qualify di ua hiai te loi. Course kha huai dan nih ahi a, subject kha a nen a nen in sim le chu 100 lak vel pha di, val le val mai thei hi, a neu nou nou te toh sim le maw. Huchi tuk a tam kisinsak ahi a, MTh in counseling zil ten leng hiai zahzah zil lou ahi uh chih kha ka hon gen di. Huai chiang in a MA in psychology va zil le uchin leng tua na zil teng uh zil kha khol lou di. Zil kha lou di. A siangsiang gen suk le. Huaiziak a MTh counseling zil te in leng na theih zauh theilou di ahi ua, MA in psychology zil te in leng na theih zauh zil lou di ahi ua, a hampha na hi uh, hon chi di. Na hamphatna uh chu nou na phuat khiak chiang ua thei di na hi ua. Nou zat dan a pan a hong kilang mai di ahi a. A fee toh kisai kha, 10,000 a kila a, registration fee 500 chih dan in a. A fee pen kha, bangchi gen dia, refreshment man di lel dan deuh khong a kihisap maimai hi ahi. Tun hiai dan course mun dang a va zil di hileh, a lak a sim senna di ahi a, a siangsiang a gen in, a thawn a la va hih thei sam lou i chia, ei leng ginna toh kalsuan i chiang a, huaiziak a, i chia tamlou kila nit nit sam chih dan ahi a. Mi khenkhat te'n a fee tam sa chih khong a gen chiang un a, dah dei diam, kipah dei diam chih in a ka sai kak dengdeng sek a, theisiam leu zaw ka chih hun bang a om a. Huai chiang a, hiai zilna toh kisai, khen thil course himhim i zil di chiang a qualification chih om sek hi ven. Mi'n a bangtan zil te'n zil theih dia khong a hon chi sek ua, hon dop sek ua. Bangtan zil te chih omlou a, ut ut in zil thei di hi, chih kha ka dawnna ahi sek a. Mun dang a bang hiam course va zil di hileh, tun a MTh counseling zil di hileh, M.Div i zoh a ngai a, M.Div leh sang deuh a zoh a ngai lai a, huchilou te kha pe utlou sim leh ahi ua. Huaiziak a, M.Div zou naran in leng va zil theihlouh sim khat ahi a. Tun MA Psychology zil di chi leh leh, a MA a kipat ma a BA degree kha i neih ngai ahi mawk a. Huaiziak a i privilege neilou tampi om in, hileh leh ei i mi sate adia phatuam thei pen dia kalsuan ut i hih chiang a, huchidan deuh, kei chu a certificate thupi ngaihte hilou ka hi a, siangsiang a gen in a. Theihna thupi ngaihte ka hih ziakin ka zil lai khawng in leh, kei kha exam dia lai zil lou in, maban a dia lai ana zil zil ing a, huai pen kha ka hamphatna leh hi. Huaiziak a a zil ut peuhmah, degree hoihtak nak tak nei Bible lam a lem tei zou khong leh nikum khong hi in a hun paisa khong a leh a hong tel tham ua. I saptuam a, i director na lian tan leh a hong tel kha ua, hun paisa a. Huchilou a, pawl 10 leh zoulou leh a hong tel ua, a degree chih phetlou, high school leh zoulou, in, i, a zil tan uh leh gen ngamlou hial tante leh a hong tel ua. Hilele ka dong teitei sek a, a ziak ahihleh, ka mi hilh dite bangchidan mi hi uh ahia, a khuak uh sang hia, niam hia, a theihna uh kirual di hia, thei baih di mi hi uh hia, thei hak deuh di hi uh hia, zeol deuh a hilh chi hi uh hia chih ka theihna din kha, a qualification chu ka deih himhim a, huaiziakin ka dong khe teitei sek a, midang chu ka hilh sese tuan kei a. Ka gen ut tak chu laisiam hetlou, laisim thei hamham te leh sim thei ahi ka chihna hi a. A sinsate dong leuchin, na pasalte uh, na zite uh dong leuchin, ka kihilh uh kha mawl a mawl a kihilh mah ka hi ua kou kha. Hichia sang venvon a kihilh lou nga, ngoi lem khong ka draw ua lele khente a kha ngoi tom a tom bang, ngoi tom nei pawl bang om un, ngoi sau nei pawl bang om un. Huai dan a kha hichia, ka hih siam dandan ua, ka theih siam dandan ua kihilh limliam ka hi ua. Huaiziak a hou chik a, lai thei loute a dia leh, hiai course pen kha, sin theih veve ahi, chih pen kha na na gen sawn di un leh ka deih a. Huai chiangin a, ei pau a kihilh hi in chin. Mun dang a thil i va sin chiang a mi pau a kisin in chin. Psychology himhim kha, West lamte a deuh ei ve. Laibu en leuchin, US lamte khong a ngen hi di. Amau context a kigelh, amau theih dan a gelh uh, a tate uh pian dan hon en tou vengveng un chin, huaite hon sui ua, huaite laibu hon suah uh. Mi personality en vengveng un chin, sut un chin amau gam a te, huaite pen kha hon en vengveng ua chia kha, huai, hon sut un, huchi a kha, hon gelh khia un theory khong hon mu khe zel uh. Hiai a ei daikil kawm a te kha kuaman hon phawk ban lou hi ve aw. Hon muh bat uh leh kilou, hon theih bat uh leh kilou. Ei lawi context a gelhna di uh chu chance omlou. India te context na tawm a kigelh hilou chin. Huaiziak a huai lam te khua kikopih chiang a, huaite toh hiai lam i hon tun chiang a zat theilou tampi om hi ve aw. Huai lam a va zir un chin, hoihtak a zou a hong kik un chin, hiai lam a zat theilou chih kha hun khop om un chin. Huaiziak a ei lang mahmah, ei context mahmah, ei theihsiam dia, ei, ngari tokut te, sathu tokut te, an tui mawl hawm maimai te lawi a dia kha, huai a manlou pi i va kisinsak kul lou leh tampi om in, huai chiang a amau a toh kituak theilou. Tekhinna bang a Khasite lak bang a, upa mohpuakna gen in va gen ek ek mawk in a, innsung a unau a pasal pen inpi ngak hi in chin, upa hichi khachi va chi mawk leh amau numeite inpi ngak hi mawk un chin, amau toh kituak thei mahmah lou di thugen. Huai dan deuh khat om in chin, huai lam a te psychology pen kha hichia i convert hiam, ei context a i bawl khiak poimoh in chin. Huaiziak thil peuhmah ka sinsak dite ken hoihtak in ka sut detdet masa. Kei leh ka neu a pat a thil thuk tak a kihilhte theisiam lou mi ka hi a. Maths khong, math a chi ta ua, ei neu lai maths i chih hia, sappau leh hong kikhek ahi ta diam a. Math chi ta un chin, mathematics chi mai ni maw. Hou chik a leh kihilh theih, thuk a thuk a leh kihilh theih, haksa pi a leh kihilh theih, chi ni a formula kha. Teacher te khenkhat in haksa pi a hon hilh chiang ua heh tha bang suak mai in chin. Hou chik a hon hilh chiang ua thei, huai dan te theisiam ing a. Hichia thuk a thuk a hon hilh chiang bang ua ka heh tha suak mai in chin, kei kha thil hou chik a theisiam te ka hih zawk ziak a kha. Huaiziak a ken leh mi kha hou chik a theihsiamsak sawm ing a, huai dia ken nasatak a pan la masa chih dan ka hi a. Pathian hehpihna in a training mi bangzah takin zou ta chih leh ka va sim sese khol kei a, 200 a pha ta diam, ahihkeileh val ta diam khong chu ka chi sim a. Pathian hehpihna in Pathian nasem leh hun khop in a training a la khin ta ua. Huai chiangin a khenkhatte teacher khong, chi'n a sepna tuamtuam nei, government sepna nei hi in a, college a sem hi in, school a sem hi in a, hileh i chi'n a, nekzonna tuamtuam saptuam a kizang hita leh chi khong tampi takin a training khen ta ua. Training kha himhim in a, nuam ka sa, ka phattuampih chih mi kiang a na gen sawn zel uh ka zak sawn te'n a tha a hon guan a. Training bawl nawn lou di chi'n a ka lungsim in ka na tawp zel a. Hilele bangchidan hiam khat a hon phuam zel in chin, huchia kha ana pai tou zel in tuni a hiai tan kitung ta ahi a. Pathian ziak ahi a, Pathian thupina leh min hoihna i pe zaw ahi. A hun toh kisai a theisiam lou te'n a kha guk vingveng a chi ua. Hilele i training chiangin kha, kha guk sunga va zoh kha, ka haksa sim khat in a om a. Huaiziak a, a practical lam pen bang kha deih khop huai lou ahi a, tua training te leh practical lam kha nasa deuh a nong kisin tou mah uleh hong ngai tou lai di ahi a, a skills lam pen, a theory lam pen chu, i sin te'n a et kik di uh hita leh. Mi'n a et chiang ua, kha guk sung vingveng kisinsak di chia huphur a om ua. Huai chiang sun ni tum a chi ua. Huphur huai chu sa mahmah uh chi di. Sun ni tum, chi un chin tum kik zel a ut mahmah te leh. Nikum a batch te kha zingkal dak 10 khong apan nitak dak 6 tan khong kizial ka hi ua. Khenkhat auto a pai dite bang, auto bang mu zou nawn lou chih khong maw. En in i va kha, in tan i va kha ngai chih khong a kha. Dak 6 tan bang class la ka hi ua. Tukum a te a dan om zaw deuh ahi ua, innkuanpihte hampha na hi ua chi di ka hi. A changin ana na ip lah simna di ua mah. I nong tung hak chi in a. A theilou te'n kha huai a chi ua, hilele, an ne lou zen a sin di chi leh ong kou a sintute chu nitak an dak 10 a nek di chi lun leh peih di dan khat ka hi ua, huchidan a kha nuamsa ka hi ua a kisin chiangin a. A telte lah tel addict, a tel lou te'n lah ngap lou, chidan deuh hi a counseling subject kha. Ei leh ki thou, i zir lai khong a, i professor te kiang a i dam sungin kikhosa hen la, kisinsin mai leh chih khong lungsim a na om hi ve aw. A nung a chu, eimah in a i zon khiak ngai leh tampi hong om ahih khong a nung in a i phawk suah a. I zir lai khong a chu, i heutute kiang a ki om om hen la, kisinsin mai hen la uh chi'n a ki om toutou leh a theihna uh chi'n a kikoppih in a, kikhosa leh a nop di dan chih khong ana kisuangtuah sek a. Counseling subject hi nuam mah hi a, subject dang zir toh kibang lou himhim ahi a. Subject dang i zir chiang a kha, bangchi gen dia, history bang zir hileh, First World War hi'n, Second World War hileh, i gen beh di om tuan lou huai a teng, hi chitchet a om teng kha sut ki hi mai in chin. Ahihkeileh theology bang ahih chiang a, theology khong hong hih chiang a kha kinialna maw, trichotomy toh dichotomy bang a leh sun ni tum a kinial a, ei room chiat kha maisan zen a tun theih mawk ahi a classroom a pat a. Hilele counseling ahih chiang a khat in a hon gen a, a gen a tam zoh khop a, idea tam, a tam a pawt zoh khop a leh kha, kipung in chin nuam kisa. Huaiziak tak a kha counseling subject nuam ahi a. Huai chiang a psychology khong hong hih chiang a kha mihing in chu i khuak lam mah kipahpihte ki hi ve. Khuak theihna mah kipahpihte ki hi ve. Huai kha nop a kisakna leh hi di ahi a. Huai chiang a sintute etton tak ka sakna mahmah hun khop a om a. Kei sang a kum tam zaw, hiai lam a tuteng kei tung a chi'n, hiai lam a tuteng kei nuai a chi leng, huchidan deuh khong. Hilele, ka sang a naupang zaw in hon hilh di chi hetlou a kha, hichia, huchidan lungput nei hetlou a lunglut tak a a sin uh kha, etton tak mahmah uh ka sa a. Nidang a Bible College a ka nasep lai in, ei sang a upa zawte khong, i pa vualvual khong i student hong hih chiang ua, a nuam hetlou khat ana om in chin. Hilele, hichia sir, sir, sir hon chi tuautuau ua, lunglut tak a thil a hon sin chiang ua, ka mohpuakna hi, hiaite, hiaite hilhtu ka hih tel leh kei bangzah ta a ka kisak khol a ngai a, chi'n ka lungsim hon deng sek a. Hiai ah, U Hau bang ka gen a. Huai ah, na biakin uah kuan leng chu nang a boss hi di nei voi, chi'n a ka kichiamnuih ua. Chiamnuih khong ka bawl khawm ua. Hilele kizahtak khial hetlou in a. A naupang zawte'n leh upa zawte zah dan kisiam tuah takin. A upa zawte'n leh kei a upa zaw chia om phenphan hetlou in. Hichi'n a ka sin khawm ua. Huai kha nop ka sakna mahmah uh ahi. Huai dia kha ka sin tungtung ua subject khat ka lungtang uh gawizan di khat om in chin huai a ka kigawizan masak nei sin. Tukum a te sang a upa zaw leh hun dang a hong tel om uh ahi. Saptuam a upa pahtakna lai sang khin leh hong tel kha ahi a, hun paisa a. Upa Josem, i chi dia tukum a te sang leh hong tel ua. Hilele, counseling chu, huai, a upa a naupang in khen hetlou a. Any age group te kha lunglut uh ahi chih kha, hiai apan leh muh khiak theih ahi a. A chang in a saptuam a member 1000 khat, 1000 valval kem te khong mai a. NU teng sal khiak gige leh chih sim bang a om ahi a. Hilele, lunglut tak a hon ngaihkhiak chiang un a ken leh class lak nuam ka sa a. Tuni'n a ka hon gen khe pan dia. Zahna lianpi toh hon sinsak ka hi. Chiamnuih ka hon bawl chiang a leh, zahna lianpi toh hon sinsak ka hi. Maw, kon na chiamnuih khelh kha ka om la lele, tuni'n a non ngaisiam di ua. Hiai lam te leh, a naupang deuh chih bawl in a maw. Huai chih ziak a hon zah khial tuan lou ka hi. A tangval lai te leh hon chiamnuih leng leh, hon zah khial tuan lou ka hi. A pastor te'n leh pastor ka hi kichi tuan lou. Saptuam member hiai zahte tung a, nasem ka hi kichi tuan lou a, kiniamkhiak tak a, class na lak hi thupi kon sa a, etton tak ka hon sa, chih kon gen di. Mi tamtak te'n a, i gen di a, a pai sawn a, ana zak sawn ua, zak dah ua lele, a hoih ka sa a, kon chi dia, kei kha mi frank ka hi a. Pastor khong hong ching ua, a awphawi khong hon khek ua, a hong hi hamham ua, nidang a, a kum uh kum 30, kum 30 bang hi ua leh pastor hong chin chiang ua kum 10 khong hong kibehlap ahi di ua mah, a hong om tou hemham pah ua. Huchidan, i lak a pastor hun khop a om lai a. Tua hiai lak a training a hong tel te, pastor, kiniamkhiak tak a, kei sa naupang zaw non hilh di, kum hiai zah ka phak nung a, ken saptuam hiai ka etkol nung a, kei hiai bang a va tel chia, zumna leh ngai lou a. Huai kha, thupi hon sa ka hi, ka lungsim tak a, thupi ka hon sakna, class ka lak lai ka gen ngeilou tuni a hon gen ka hi. Zahhuai leh ka hon sa. Etton tak leh ka hon sa. Hiai lam te chu hi di maw koih leh chi nawn phot leh. Chiamnuih leh gen zekzek ngai ahi a maw. Huai chiang in a, ka toh phakpih sim chiang bang in leh, tuni tak thugen di hi nga, zing chiang Sunday school class la di hi nga, ahihkeileh, tuni tak a, program dak hiai zah kipan di hi a. Chih leh kam khat leh gen lou un chin. Hichia kha, ka lak lak lou ahihleh ngak a hon ngak un chin. Ka zoh chiang a chu kikhoh khe vengveng pah uh. Hun hetlou a. Huai mahmah leh thupi hon sa ka hi a. Kei chu a guk a na kisuang lah simsim kei kon zoh hak pih sim chiang a. Dak 5 bang a pelh hun bang leh om maw tukum. Leh, hun tamzaw chu dak 4 lak vel khong a zou i hi ua. Huai chiang a nupite bang leh, inn a, nitaklam an huan di hiam, inn vai chihte, hun khopna om di hia. Huaite bang leh, a lungsim uam tettet thou di hia. Ka innkuante'n bang meh ana huan di ua aw, nektak ana suahna di uam, chih khong lungsim toh tu hi ngei di uh hi a, chih khong bang ka ngaihtuah sek a. Huchia, phesim tettet khong, a chang in a, ka kinoh chu chingam hetlou in sakhau khong kuah kawm bang a kha, chia kha, class la ka hi ua. Sakhau bang kuah lin len in ding khe pah ut mah bang a. Lungsim kinawhsim khong a ka om hun bang leh om dia hi lele. Kua hetlou a chia class lak uh hi thupi ka hon sa kuakua leh. Huai chiang a inkuanpihte mahmah, tuni a inkuanpihte hong tel unla chih ka deihna leh, gen ut ka neih ziak ahi a. Midang kichial lou mah ahi a. Hun dang a program a kisai chiang in a, mipi bang leh a ut ut kichial in chin. Hi lele, huchi sang in a, ei inkuan khat a, inkuan khat dang a, dan a kithei ta teng mah chi liuhleuh mai ka hi a. Tua a inkuanpihte un na theih di ua ka deih khenkhat a om ziak a leh, na inkuanpihte un hon tonpih thei uleh, chi mah ka hi a. Nong hoh thei ua kipahhuai ka sa, ka hon introduce tuan kei a. Na na kithei thou di un a ka koih mai a, tamlou hi chiang in a chin heutupa bang leh, mun khenkhat hi leh, dingsak di uh zaw hi ven. Ding kei lele thei thou na hih chiang ua chia maw. A huai dante kha paipih chi chiat khollou ka hi a. Nupite bang a, a pasalte un a na ngaklah la thou di na hi ua chang a, naute etkai ngai di a, a school uh toh kisai a buai hun bang om dia chang a, a homework uh ahihkeileh an huan di meh huan di chi khong bang. Hi lele, chia, tawp ta mai aw le chi lou a. A chang a hong pai ta mai aw chih leh omlou chia kha. Inn ngak a na na ngak pen mah bang leh thupi sa ka hi maw. Hi a bik in a, a pa Khual toh, a pa Mung tegel bang maw. Na na ngaklah hun uh tampi om di hi chih kha theisiam lua ka hi. A guk a ka kisuanlah hun bang om tham ahi. Amau kiang a gen tuan lou ka hi huai chu maw, amau kiang gen leng leh, kan na tuan lou, nou kiang a hon gen ka hi tuni. Ka kisuanlah hun leh om tham ahi. Amau leh a lungsim uh kinawh tettet a om sek uh ahi a chang a, amau leh kisuanglah lou sam uh chu hi di ahi chih kha na theihpih le uchin. Leh tua chu zou ta ka hi ua. Nou thuneihna hi ta, chi mah maw. Hong pai hak a leh, na phone ua na sap ua lele, hiai lam toh kisai kha nawnlou ahi a, poilou ahi. Huai chiang a pastor te bang leh kha, a saptuam vai khong ua, bang hiam khong program tan nei uh, huai khong bang leh, chia, a sai di uh thil tampi om hi na zenpi kinawh chi pawngmawk khong a, omlou a. A kinawhna sa in uh leh hon sulang hetlou a class bang hon la ahi ua, huai bang leh, thupi sa ka hi. Huai chiang a, program a neih chiang ua kha, a program kina kina hon hong zang un chin. Hiai bang leh na hamphatna uh ahi chu Paite pau, pau siam manglou khat in Paite pau a hon hilh. Chiamnuih na gen leh maw. A program uh kha, hon zang malam un chin. Huai kha, hon delh tou tenten uh. Hall teng bang toh hong lut un chin class a hong tu uh maw. Huai khong bang ka et chiang a, ka reisei kei hi, Pathian in a sinsak dia a hon deih teng mah, sinsak khe zou lou in ka om kha diam, ka mohpuakna ka zou kei kha diam chih kha kei lam hon deng zel ahi uh chih chiang a. A chang a program nih leh thum bang hon nei di uh. Dak kal khat khong a tut man di ua lele hong kuan teitei un chin. Huai kha, thupi ka sakna mahmah ahi. A hahpan dan uh leh ka gen ut a. Hahpan mai leh. Lusu pipi a leh class na thou thou ahi. Hahpan pen mah uh hi mai. Hong tung phat ta leh. Lusu thei maw chi tuk a gim uh. Ka gen ut omzia chu, huai lam a gim pipi a na teng hon sai uh hi di hia maw. Huchiang diang tou un chin hiai a hong tun chiang ua gim lou ta, class chu la peih lou a la thou thou. Dan maw. Huai chiang a kha, tutung a te ka fel thei mahmah ua, ka lusuk bang uh lim ka kin la gu sek ua huchiin kha, a lusute bang leh a huai lau a, lusu ngam lou, chih bang leh om in phatuam vang lak in. A chang a, a lusuk toh a video lak kituak chet a hak, A khat hong hak chiang a huai muai chiang a hak khe ta chu hal kilkel mai chih bang maw. Chi khong a kha, i class la ka hi ua, a hah pan dan uh kha, i etton tak mahmah uh sa ka hi. Huai chiang a, i khenkhat te kha class la in la man theilou lua mahmah program hau lua in, program delh dia ta in, i lele a lukhu bek uh class la sak. Chi dan bang leh ka hi ua maw. Amah tel theilou ei chiang a. Lukhu bek in a class ana la hi. Chia lukhu bek class la sak bang ka om ua. Hah pan pen mah ka hi uh chih kha non theihpih di uh ahi. Huaiziak a innkuan lam ten kha, hiai lam a hun tam zang lua na na sak ua leh kou hichi tuk a hah pan ka hih chiang a hun tam ka zan mah lou leh maw. Huaiziak a innkuan ten na na theihsiam di uh hi ahi. Huai chiang a sinkhawmpihte uh a kikhual dan khong uh, a kingaihnat dan khong uh nou leh na na thei di ua, chan ka kisuang la, innkuan ten bang ngaihdan nei di ua, oh, birthday bang kiloppih tenten di chih khong maw. Naupanhuai sim leh leh kou kipahpih lua kei ve uai. Pian apat khatvei birthday cake cut kha pan chih khong ka kitheikhiak thak chiang ua. Kuangpi chiah khong maw, belpi chiah khong birthday cake kitawi kha leh chih bang ahia maw, ka lungsim uam. I chih khong a, haihuai leh na na sa simsim di ua mah. A sinsaktu pa un bang teng leh sinsak ahi peuhmah diam, sinsak hai gawp ahi diam, chih bang a na na ngaihtuah khak di bang leh na lau gu simsim ka hi a. Hilh hai gawp na hon sak khak di bang leh na lau gu simsim ka hi a. Hi leh leh, kou kha, ka kingaihnat dan uh huai dan ahi a. Kideihsak petmah, kingaina petmah ka hi uh chih kha non na theihpih di ua. Huai chiang a, i pastoral counseling subject a tuam deuh om hi ven. Pastoral care and counseling. Huai hun a pastor dangte kha buai a buai un chin program dang a hong tel theilou tam zaw hi uh. Huchi chiang a counseling and psychotherapy course zil ten kha a pastor tel theilou te a di, huaite a di khualna a note copy chih taka copy petmah ve ua, amau toh kisai kha hetlou in a zen. Hah pan mai zen uh maw. Huchi khong bang ka hi ua. A pastor hong tel thei sunsun te bang in la. Amen mahmah ni cha. Ai, a pastor tel theilou ten kha, a counseling and psychotherapy course ten kha pastor te tel theilou te a di khual zon. Note copy chih taka copy, a pastor tel thei sunsun. Ai kha theisiam lou di na hi ua nou. Note ka, knowledge hiai theihna ka lak lut dan uh maw kou kha. Cha guang lut cha. Set ka hi ua. Huchi dan khong leh hah pan ka hi ua maw. Ka hah pan dan khong. Note kia gelh lou. Cha leh kha la lut ka hi uh. Chih kha. Chiamnuih khat kon gen dia. Khatvei kha U Hau in a, a chihte laka tel khat question hon bawl in chin class test ka neih uleh. Chih leh amah question pen kha, hia U Muan ka gelh sak a leh, U Hau notebook a, U Hau in question bawl. Huai U Hau notebook mah U Muan in dawnna pe dek. Chih chiang a question pen kha, U Hau in a, answer pi di pen kha, nidang a class ka lak la, ana chihte laka tel ahih chiang a, a note a kigelh kha ta lou. U Muan in kha, U Hau notebook khen lum leh, a answer di mu zou lou. Hi dan ka hi ua, huaiziak a kha, note a kigelh lou leh, ka chih suk uh knowledge tampi om ahi chih kha na theih di uh ahi. Huai dan ahi. Huaiziak a awl awl a hong pawt te hi maw a theihna uh, ana ngaklah kei le uchin. Huaiziak a fel dan uh chu, gift neu chikchik, thil neu chikchik hi lele, a biktakin numei lamte bang mi kipahsak a siam ua, a kiphal ua. Tai le ka tai ua, chi di a, hun dang sangin le tukum hi kei le ka tai a. I saptuam a semte'n chu gift khong na dong tam di ua, nou a ding a, thil gift i chih khong a ngeina dan khat le a bang sim di a. kei a di in kha gift chih khong kha dong ngei mahmah lou sam ka hi a, dan khong. Tutung a kha gift kha i dong kha kha ing a, neu in a lian hita leh, huaite mahmah leh ka lungsim hon sukha ahi, chih hi ka hon gen di a, hiai dan deuh khong bang a leh fel in a fel ua, tutung a training te. Huai chiang a, nou apan in a bang ka hon expect dia, bangchi din ka hon expect dia chih pen kha, na ngaihtuahna uah na thei khin ta di un a ka gingta a. Empathy kha na nei den ta di un a ka hon expect ut ahi. Judgmental lou din a ka hon expect ut ahi. Zak masak, zak nanung gingta nawn lou din a ka hon lam en ut ahi. Zel din thu bawl i chihte khong leh bawl nawn lou din a ka hon gingta ut ahi. Kou lawi ka hamphatna uh chiamnuih dang khat ka hon gen dia, hiai lam bang leh hon gen sam ta leng maw. Tangval ka neih sun uh, Sonmuan kha ka deihsak mahmah ua. Huaiziakin a tanu, zi a neih chia a tanu di kha Zeldin chia kha min puak khin ka hi ua maw. Huai kha Sonmuan nu'n leh na chiamtehsak hen la, tanu a neih a leh Zeldin chih kha na min toh ana gawm suk lechin, a min di puak sak ta ka hi ua, Zeldin pa chi ka hi uh. Huaichia nou apan a ka lamet ut khat chu thupukna na lak di peuhmah te uh kha, hiai emotions apan leh i feelings apan hi nawn lou in a, logical thinking zang a, rational thought zang a, thupukna la den ta di in a, ka hon lam en ut ahi. I heart a hi mawk nawn lou in a maw. A tung apan i buaina. I heart apan hi nawn mawk lou in a, i khuak mahmah apan in kipeisak ta ni. Huaichia tate kepna khong leh nupa kal a phatuam di sa ni koih di a. Nungak khat toh tangval khat ka nei ua, amau kha a kizong tuah kei ua. Hichi'n a polam tuak zong ahih chiang un a, na koppih zonna ua leh hon zang ma phan manpha mahmah un. Ka nungak neih pen bang hawm thoh lou mahmah ung a. YPA dan a 3000, 4000 lel a chu phal lou ka hi mawk ua kou. A lak a sim khot di, pammaih lou ta a theihna kha. Manpha lou ta in chin, a lak a sim khot di kou 10000 khat bek commission ka tan di. Dan ka hi ve ua. Huaiziak a, amau tegel bang gawm mawk leng leh kou mang di maw. Huaiziak amau tegel bang leh gawm ut lou ka hi ta ua. Sum tam deuh a a numei pen khot di in, a pasal pen kha ahih chiang a chu, a man pen dek di. Zi a neih chiang a a zi man dek di. Amah leh manpha lou ta ahih chiang a, a zi man kha dek kiam di. Dan hi ve ua. Huaiziak kou kha manpha sak in ka kisa mawk ua, nou bang chin non mu di ua ma. I nupa kal. Hiai va chih chiang a leh nou kawi di nei te hon chi mawk un chin. Huaiziak a nou kawi di neilou ten leh kawi di na zong hun un hon zang manpha un. Chih pen kha ka hon, kou tengin kon vaikhak nau hi leh. Tuni kha mou khak khiang ni mai bang sak kon hi bang. Huai chiang in a i ego state te, a poimoh bangbang a kheng zatzat thei ta di in a flexible deuh sawm le. Maw maban ah le. Tuni tan le i hi gim, a hi gimgem thei sim le ki om lai khou ahi a. Na pasal te uh, na zi te uh, a omdan khong hong kikhek zotzot sim na na sak uleh kha, huai di mah kisinsak ka hi ua. Hong hai sot hi ve aw na chi uh hiam, hong pil sot hi ve aw na chi mawk ua leh leh lamdang na sa kei le uchin. Khovel kha nuam thei pen a zat di deih ka hi ua, huaiziak a, huai dia kisinsak ka hi mawk chiang ua. Pil a hong pil sim ua, hai a hong hai sim ua leh leh, kha kha a hoih zaw ahi chih na na la zel le uchin. Huaichia khamitna toh kisai bang leh, khamit dan dik a khami a, Huai pen kha midang leh kha mi dan dik a kha mi dingin a i hanthawn dingin a ka hon lamen ut ahi. Delusion tuamtuam bang i zil a, religious delusion i chih pen bang kha Lamka khosung ah leh hita i buai mahmah sim ua, khanglam te'n leh hon nawk sim uh maw. Religious delusion kha hat mahmah ahi a ei lak mang ah leh. Huaiziak a i kha mitna diklou, i ahilou pi gingta a om leh hun khop om i hih tak manin a, kha mitna toh kisai bang a leh, hiai a i thil sin uh, dawimatte, ahihkeileh lungsim chidamloute bang leh hoihtak a khenkak a, kha mitna dik leh kha mitna diklou khenkak a, kha mitna hoihtak toh ei leh i kalsuan a, midang leh i pehsawn huai bang leh i deihhuai sa ka hi. Huai chia khalam chidamlou leh lungsim chidamlou chih bang leh i khenkak siam ta di a, huai pen a hoihtakin a zang tou leh, ngaihzap panpih ngaite peuhmah kha ana nawl khin kei le uchin, ministry ah leh na hihtheih bang ua nong ki involve di uh leh hon lamen ka hi a. Na gen uh kihih khalou, em mual kal di chih khong, Tonglon waterfall en di chih khong kha ahi a. Huaite kha, tua hiai a na inkuanpihte un a za ahih tak chiang un a amau hong kisai uhen la, huai chiangin a, okay chih permission i muh a leh chu, diang di hi mai ahi. Huai lampangte kha. Huai chia, maban ah ka gen bangin a skills lam pen practice mun poimoh ahih chiang a. Nikum a seven batch te leh tutung a kha, ka hilh beh zek dan in a. Maban khong a hun i neih khawm thei a leh, huai hun chiang bangin a, zil khawm toutou lai leh, na ut nak ua leh, ka dam lai nak leh, ka hat lai nak leh, Pathian a dia ka kipiak leh, kei a hi nawnlou ka hih chiang a, ka kizat tam khop a leh, kon neitupa kipak ka hih chiang a, ken poisa hetlou ka hi. I kon gen dia huai kha inkuanpihte'n leh na na theihpih di un a ka deih a maw. Huai dan ahi a. Class a kha non chiamnuih sek ua. Heutupa'n hon miss di maw ei batch chu. Na chi deuh gige ua. Hon miss. Ken gen kei leng leh nou gen mun lua nei chiang ua gen ngai leh sa nawnlou ka hi a. Kei hi, chiangchiang a gen a tanau laina chihte nei kholloute ka hih ziak mah mi ngainate ka hi a. Huaiziak mah kha mi kha ngaina pahpah leh mi kha sanggam bawl pahpahte ka hi a. Hon miss lou hetlou di ka hi, hon nak miss lou di ka hi. Chih hi, tuni takin a ka hon gen a. Ka hon miss a, ka hon miss na zah a, nou miss theih din na om na di uam. Kha hi zaw di ahi maw. Huai dan ahi a, batch, hun paisa batch te khong bang leh, ka miss tham a, nou leh hon nak miss lou tel di ka hi, leh mi thei den sawt, mi thei den theiloute ka hi a, hileleh nou batch tuan mangngilh hetlou di ka hi, hun paisa mi tampipi khong, ahih lai khong a te chu thei bun nawn hetlou khong a om ka hi a, taktak in a, nou chu hon mangngilh hetlou di ka hi. Huai chiangin a, i training sung ua, gen khelh hiam, na zak dau gen khak hiam, bang hiam leh om khak a leh leh na hon ngaidam di ua, kei pen kha, ka gen thei nawnlou pahpahte, ka gen bang a maw, thil mangngilh hat ka hi ka chih kha. Huaiziak a, na hon ngaihdam uleh ka hon ngen a. Huaichia i training sung ua, banglam hiam, nopsak louhna, lungkim louhna, chih hiam khong om a leh leh, na hon theihsiam uh ka hon ngen a. Maban ah, kithumpih tou zel le, chih leh, ka hon nget ut.